Tilbuin. Something. Tilbuin. Yow. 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 Something. Yow. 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 Skip. Something. Yow. Já, skipan, satt, ég vil. Skipan? Já, ég vil. Já, ég vil. Samþykkt, samþykkt, já. Skipan, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan, samþykkt. Já, já. Tilbúin, samþykkt. Já. Samþykkt, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil, satt. Skipa, ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Satt. Samþykkt. Ég Já. Vil. Hvað satt, það? Satt, samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já, já. Skipan. Já. Já, já. Hvar þar? Ég vil. Hvar Já. Þar? Samþykkt. Já. Hvar þar? Satt. Skipan satt. Hver þar? Hver þar?
Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já.